Halo bro, jumpa lagi di Slipper Club. Oke. Nah ini bro, kemarin gue mau sharing dikit nih. Kemarin gue habis main ke workshopnya WRX, ketemu Pak Indra. Jadi sebelumnya itu gue pengen pakai WRX, tapi sedikit kesulitan untuk mencari leher atau header yang memang dibuat untuk MT25 dari WRX. Nah jadi gue curhat sama Pak Indra. Jadi kebanyakan konsumen WRX yang sekarang ini menggunakan headernya R25, termasuk untuk yang konsumen dalam negeri dan Malaysia. Itu info dari Pak Indra ya. Jadi banyak permintaan, yang banyak request yang bilang ke Pak Indra, ayo dong kapan nih header khusus MT25. Nah curhat-curhat ke Pak Indra, main ke workshop. Nah ternyata beliau langsung menyambut ide gagasan baik dari Slipper Club. Kebetulan Pak Indra juga sudah punya idenya lama sebenarnya ya. Cuma memang akhirnya pas kita main, Slipper Club main, itu langsung dibuatin leher khusus atau leher header knalpot khusus MT25. Bedanya apa? Nah ini dia. Ini ya bro, tuh lihat. Aduh, lehernya itu lekukannya seksi banget, nggak kayak R25 yang langsung lurus, bengkok langsung lurus ke bawah. Dan kalau memang teman-teman MT25 biasa yang udah pakai header R25 itu pasti kan harus cowok undercoil. Nah kalau khusus yang MT25 ini nggak harus cowok undercoil, jadi memang dedicated untuk MT25. Dan ini dengan bangga kita bilang Slipper Club ini termasuk salah satu yang dipionirkan atau diuji cobakan oleh Pak Indra, dan ternyata berhasil gitu ya. Semua dihitung dan dengan presisi, jadi keren banget. Teman-teman bisa lihat bahannya juga bagus banget. Panas hari ini ya, teman-teman bisa lihat ya. Nah ini dia, ada bacaannya di situ K250 MT25, dan di sini ada bacaan support di tim Slipper Club. Nah ini dia Slipper Club dan logo baru WRX yang di laser. Nah untuk tipe silencer sendiri ini untuk GP3K3 SE atau Special Edition. Jadi memang ini dibuat khusus untuk MT25 nya Slipper Club dengan spesifikasi mesin yang menyesuaikan tentunya. Nah ini tapi untuk motor yang standar. Nah kalau untuk motor yang sudah minimal porting, itu direkomendasikan memang menggunakan headernya punya R25, karena memang dia lebih besar dan lebih free flow lah ya sebutannya gitu. Jadi ini dia tampilannya. Nah biar teman-teman nggak penasaran, panas banget dan air mata masuk ya, keringat masuk ke mata tuh perih banget. Nah ini kita kasih dengar suaranya. Nah kita ngeterin biar teman-teman bisa ada bayangan kira-kira bunyi seperti apa sih. Suaranya juga adem banget dan powernya astaga enak banget powernya, tapi juga suaranya juga nggak yang teriak banget. Nanti kapan-kapan kalau emang sempet gue coba buatkan video-video komparasi lainnya, mungkin Dynotest atau Top Speed, karena kan sebelumnya MT25 Slipper Club sudah pernah tes Top Speed nih dengan spek yang sama. Nah kalau pakai knalpot standar, kalau pakai knalpot WRX kira-kira nambah nggak nih powernya? Tapi yang gua rasa sih sebenarnya nambah, cuma nanti jelasnya nanti bisa dengan video komparasi Top Speed atau memang di Dynotest, nanti dibantu sama teman-teman MT yang lain. Suaranya empuk banget, adem banget. Gue sih suka banget ya, suka banget gitu. Oke, itu aja teman-teman. Nanti kalau memang sempat kita coba buatin video-video lainnya, yaitu Top Speed dan mungkin ya Dynotest lah ya. Kita coba lihat perbedaan atau perubahan dari knalpot standar diganti ke WRX GP3K3 ini yang SE. Apakah memang ada perubahan tenaga yang signifikan atau enggak? Tapi kalau yang gua rasa sih memang ada perubahan. Waduh, keren banget deh. Mudah-mudahan nanti bisa dibuat video secepatnya. Oke, thank you udah nonton Slipper Club. Sampai jumpa di video berikutnya.
Bye bye.